Colloquium, duo devicesimo, personae, sextus, Titus, Marcus. Certe vos filii probi estis, si semper recta via ad mamas vestras reditis. Titus et sextus inter se aspiciunt, palo postres pueris simul per portam ex opido egrediuntur. Marcus autem ipse librum et tabulam suam portat. Dum pueri in via ambulat, sextus inquit Marco. Ubi est, is servus quem dicis horiei abete? Puto medem esse Romae, nam scio puellam Romanam ab eo amari. Medus dicet, amicam suam esse seminam pulcherimam. Omnes viri id dicet solent, nonne pater tuus dicet feminam pulcheriam esse matrem tuam. Sepe ita dicet pater, et vere dicet, itaque matri ornamenta et vestimenta pulcra largitur. Mater mea gemis et margaritis clarissimis ornatur. Pater meus dicet, matrem meam etiam sine ornamentis feminam esse pulcrerimam. Quare id dicet pater tuus? Ita matrem tuam consolatur, quod nola ea dat ornamenta. Necesse non est feminam formosam gemis et margaritis ornari. Marcus ridens inquit, ergo necesse est matrem tuam ite ornari. Ad hec verba sextus iratus exclamat. Quid? Tu ne dices matrem meam feminam turpem esse? Simulque os marci pugno pulsat. Marcus perteritus se defendere conatur, sed sextus corpus eos complexitur eiumque ad terra miacet. Antequam Marcus rursus surgere potest, sextus qui puer graviors super pectus eos considit. Sextus pugnam ante oculus marci tenens. Dic, feminam pulcriorem esse matrem meam quam tuam. Femina pulcrior es mater mea quam tua. Prave dicis. Quid me pulsas? Dico id quod me iubes. Iubeo te, matrem meam pulcriorem esse dicere. Atque ego id ipsum matrem meam pulcreorem esse dico. Non meam, sed tuam dicere portet. Tuam. Dic totam sententiam. Mater tua pulcrior est quam mea. Iam ipse dicis, matrem meam pulcreorem esse. In non dico, sed te ita dicere iubeo. Cur igitur me pulsas, cum ed dico? Quia prave dices, iam dic recte. Recte. Et si iam ne me ridere audet, iam satis est, hoc accipe. Ita dicens sextus natum marci pugno pulsat. Marcus peteritus vocat Titum. Tite, Tite, defende me ab hic puero babero.